Parlatino ta abo den bo deber bo ta haya hopi informacion. Na e momento aki nan mi meta cu un ley, ley hospitalario mi ta yama esey, unda cu muchanan cu awor aki nan cu por ehempel pa via di a haya un accident, nan no por bay scol, anto bo ta obliga gobierno crea plataformanan pa yuda nan pa nan por pa nan por pasa nan aña. Esey ke men no tin deber di keda cas mas of nan ta keda cas pero nan por haya scol online, nan por haya tur cos online, pero bo tin cu forsa gobierno haci. Esey ta un di e leynan cu ami lo kier adapta, mi ta bezig riba dje. Asina tin mas koleganan tambe ku sierto leinan ku tambe nan ke krea, ta pasobra bo ta bai nan bo ta siña hopi kos. Einan tambe tempu e avp a bai la bin ke siklovia, ke ta traha kinan òf no, pasobra si bo copy paste mes koe abou e no lo traha, pasobra nan e ta diferente. Ora ku nan a bin ku e lei di e plestik, tambe ta ta un lei ku a bin fe palatino. Segun mi e ta Malon Snake a bin, no, esaki ta ta Donny Rasmijn si mi ta ra, Malon Snake tambe a bin ku un lei dje fonan tambe over di den palatino, ke men ta depende kiko abo ta hasi kuné. Pero e afuera tin hopi plataforma di leynan cu nos por coy y haci nan mas chikito cu ta klein scala cu ta pas ki nan. Y esey ta locual m'a bin ta haci. Mesco cu e e m'a bay e congresonan cu ta tin di enseñansa unda cu ta ta papia di innovacion, e tecnologianan y esey m'a bin implementa ki nan. Prome dia cu m'a cunse tur hende ta ta haribo. Prensa ta ta hari, e homber loco ki ta bay. Na final di dia awe tur hende ta cu tecnologia y innovacion den dje e smart board tur hende ta bringa p'e. Esey ta algo cu m'a bin cune y ta djena m'a wak congresonan grandi. I naturalmente mare ku nos por hiba dosentenan tambe na e tipo di kongresonan pa nan wak kita inovashon foral riba teknologia, skolnan mas grandi kon nan ta kompetí ku otro riba nivelnan halto ke men e e ta algu ku nos tin ku pens'é kon un minister den un futuro, un kalke minister ku eksperiensha ku esaki ta por hasi tambe ku maesternan por sigui un plataforma asina.